Salam değerli izləyicilərimiz, hər birinizi xoş gördük. Bugün sizinlə səhər rutinim haqqında danışacağım. Günlük işlərimi həll etməyə çalışacağım. Mənim üçün bunun ən gözəl tərəfi odur ki, sizinlə paylaşacağım. Ümid edirəm xoşunuza gələr. Xoş izləmələr. Əziz xanımlar, mən istədim ki, bu videonu sizinlə paylaşım. Deməli, bizim lap əvvəllər ağaclarımız var idi. Sadəcə olaraq bizdə torpaq qatı çox az olduğu üçün, onun lap alt qatı daşdan ibarət olduğuna görə biz ağacları saxlaya bilmədik. Çünki kök artıq dayanırdı inkişafından və ağaclar qurumağa başlayırdı. Biz həyat yoldaşımla qərara gəldik ki, belə bir o ağacları artıq ləğv edib, belə bir bostan ərsəyə gətirək. Çox da gözəl bu təşəbbüsümüz alındı və çox gözəl məhsullar götürdük. Hal-hazırda da darıxıram bu gördüyünüz mənzərə üçün. Ancaq həyat yoldaşım bir anda fikrini dəyişdi və dedi ki, yenidən ağacları bərpa etmək istəyirəm və həmin bu kiçik bir yerdə bir neçə ağac fikrim var əkmək və rayondan tanışları ilə əlaqə saxladı. Biraz oradan, biraz qohumlarından ağac əldə edib indiki bizim əkdiyimiz ağacları əkdik. Yəni hardasa 3 il olar ki, biz bostanı ləğv edib ağac əkməyə başladıq və istədim ki, onu sizinlə də paylaşım. Yəni xanımlar, mənim rutinim bunlardan ibarətdir. Detoks, badam, qatıq nə ilə istəsəz meyvə salatı da edə bilərsiniz. Yürüyüş, sonra kiçik yoqalar, biraz tibbdən anlayışım olduğuna görə nöqtələr ki var, o nöqtələri aktivləşdirmək yönündə bir balaca fiziki hərəkət eləmək demək olar ki, elə idmana bərabərdir. Yəni məndə idman alınmadığı üçün daha çox yoga, yürüyüş və qida rasionumdakı sadə menyularda var ki, yəni o menyular məni çox həm tox tutur, həm də aktiv tutur. Trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So much attention, 4, 5, 2, 1, in another direction. Don't worry, I get it. I'm never
said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn. We can still have fun for now. İndi isə xanımlar, No one ever wanna piraşki hazırlayıram. families with you, but I like having you. Bu gün qatıqla xəmiri yoğurdum. Həmişə südlə Aware this is a flash in the edirdim. İndi isə qatıqla istədim edim. Dadında fərq etmədi. Uşaqlar həmin saatda bitirdi. oh, we can still Başıma bir iş gəldi, xanımlar. Xəmiri etmişəm, şəkər tozunu unutmuşam. Şəkər tozu adətən qızartı verməyində daha çox rol oynayır. Çox gözəl qızartı verir. Və mən şəkər tozunu unutmuşam. Və həmin gün şirniyyat hazırladım. Meyvəli şirniyyat idi. Onu da meyvə sosunun həmçinin çəkməyi unutmuşam. Sizcə bu nədən irəli gəlir? Soyuducunu açıram, yumurta götürüm, dayanıb düşünürəm. Unuduram. Nə götürəcəyimi bilmirəm. Bu hallar sizdə də olurmu? It's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No one ever wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No one ever wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware
this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. We're gonna keep it low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have